Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу псоми, ди хьэщӏэхэми, ди нэтын еплъхэми сэлам гуапэ фыдох. Ныщхьэбэ ди жагъуэщ, ауэ Байзид мы нэтыным хэтхыжыну щытати, ауэ тӏэкӏу техникэ ӏуэхум зэран къытхуэхъуауэ ныщхьэбэ ди гъусэнукъым, ауэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр къэдгъэблэгъэну дыхуейт. Мы зэхуэсыр епщӏанэ зэхуэс адыгэ хабзэм ди хьэщӏэм догъэпсалъэ, догъэуэршэр, я гупсысэхэм къыджаӏэу дыгъэунэхуу дыщытщ. Аращи, къэдгъэблэгъэну дыхуейт ди хьэщӏэ лъапӏэхэр хэкум щыщ деж щӏэддзэнщ. Адыгэ адыгэбзэ, адыгэбзэмрэ литературэмрэ егъэджакӏуэ Къуэшыркъуей къуажэм щыщ ди шыпхъу лъапӏэ Къэзанш Нинэ. Къеблагъэ. Фӏыкӏэ Тхьэм дригъэблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит зыхуэхъу. Иджыри хьэщӏэ ди гъусэнущ Германие къэралым щыщ лъапӏэр Фатихь Къамбий, адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ къеблагъэ. Уи макъыр щэхущ, Фатихь. Фатихь, мис микрофон гъэбыдауэ щыту пӏэрэ? Костюмыр. Къэдгъэзэжынщ мыдей. Иджыри хэкум щыщ адыгэ оператор, монтажер Налшык къалэм щыпсэу ди къуэш лъапӏэр Гукӏасэ Къантемыр, я Гукӏасэ Къантемыр къеблагъэ. Сэлам гуапэ фызох псоми. Алейкум сэлам. Адыгэ Тыркум щыпсэу ди адыгэ шыпхъу, адыгэ лъэпкъ и лэжьакӏуэ Щыкъ Жансурэт къеблагъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит. Къыдупщӏынщ, Фатихь, уи декӏэ микрофоныр гъэбыдауэ щыту пӏэрэ? И лъабжьэм мо микрофоныр гъэбыдауэ щытмэ. Пӏэрэ? Мис мыгысту мы жытӏащ мы нэтыныр, мы зэхуэсыр, епщӏанэ зэхуэс адыгэ адыгэбзэ, адыгэ хабзэм теухуауэ мы зэхуэсым идогъэкӏуэкӏ. Абы лъапӏэм и гъусэщ. Мы темэр, ныщхьэбэрей темэр адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэхэращ. Абым дытепсэлъыхьыну дыхуейт. Ауэ абы ипэ тӏэкӏу кӏэщӏу ди хьэщӏэр къэдгъэблэгъэну дыхуейт. Мо ди биографием теухуауэ къыджыфӏэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, хэт фщыщ, дэнэ фщыщ, ар псори къыджыфӏэу щытмэ, ди гуапэ хъунут. Къэзанш Нинэ, уи декӏэ щӏэддзэнщ. Зэхэсхаӏым упщӏэр къысхуэбгъэгъун Уэ уи уэ уи биографием дебгъэцӏыхутэмэ, хэт ущыщ, дэнэ ущыщ, уи лэжьыгъэр дебгъэцӏыхумэ, Гурыӏуэгъуэщ. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрым хыхьэ Къуэшыркъуей къуажэм дэт етӏощӏанэ курыт еджапӏэм адыгэбзэмрэ литературэмрэ изогъаджэ. Тыгъуэнхэ срапхъущ, Къэзаншхэ сранысэщ. Къызэрызэджэр Нинэщ. Упсэу, Тхьэ къысхуэхъу. Адкэ Фатихь уэ удей жыпӏэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, уи биографием теухуауэ, хэт ущыщ, дэнэ ущыщ, ди гуапэт. Уи макъыр къакӏуэм, уи макъыр къакӏуэм. Мо и лъабжьэм еплъыт, микрофоныр гъэбыдамэ. Къэтхуэгъу, мо ущӏэкӏыу иджыри зэ ущӏыхьэжмэ, дгъэплъыт мо нэхъыфӏымэ, согугъэ. Адкэ Къантемыр, уэ удейкэ дыкӏуэнт, дыбгъэцӏыхутэмэ, хэт ущыщ, уи биографие тӏэкӏу дыбгъэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Гъукӏасэхэ сащыщщ, си цӏэр Къантемырщ, Налшык къалэ сыдэсщ, лъэпкъкӏэ сыздыщыщыр Нартанщ. Сывидеооператоруращ, хьэгъуэлӏыгъуэхэр тызох, сощӏыж, аращ си лэжьыгъэр. Ди гуапэщ. Адкэ Къайсэри къалэм дыкӏуэнщ, Жансурэт, уэри дыбгъэцӏыхумэ куэду ди гуапэ хъунт. Щыщ, дэнэ ущыщ? ӏэщӏагъэри псори. Сэ си цӏэр Жансурэтщ, Шыкъхэ срапхъущ. Сэри хэкум сыкъыщалъхуащ, Къушыркъуей къуажэм сыкъыщалъхуащ. Си адэр Тыркум щыщ адыгэщ. Иджы Тыркум сыщолажьэ. Упсэу, ӏуэху. Фатихь, уэ удейкэ дыкӏуэнт? Къакӏуэрэ си макъыр? Нтӏэ, нтӏэ, фӏы дыдэ къокӏуэ иджы. Сэ си цӏэр Фатихьщ, Тамбийхэ сащыщщ, Германым сыщопсэу, мыбы сыщолажьэ, иджыри мыбы сыкъыщалъхуаси. Аращ. Нтӏэ. Сыт къуажэм фи лъэпкъыр? Сыт жыпӏа? Къызгурыӏуа? Фэ фи унагъуэр дэнэ лъэпкъыр? Сэ сыкъэбэрдейщ, Тамбийхэ сащыщщ. Си адэ Тыркум, Гёксун районым, Фындык къуажэм щыщщ. Куэду ди гуапэщ, Тхьэ къеблагъэ псори ди гуапэ хуэдэу зэман зэрыкъыхэпхар. Нтӏэ, зэрыжытӏам хуэдэу ди нэтыныр адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэхэм теухуащ. Мы упщӏэр псоми хуэзауэ щӏэздзэнщ, ауэ адыгэ нысащӏэ хьэгъуэлӏыгъуэм деж нысащӏэмрэ щауэмрэ зэгъусэу я джэгум хэтыжу хъуащ. Апхуэдэу хабзэу щытакъым. Ауэ иджыпсту апхуэдэу нэхъ йокӏуэкӏыу щытщ хэкуми, диаспорэми, хэхэсми апхуэдэу нэхъыбэ мэхъуу долъагъу. Япэм, япэм щыгъуэ щауэр щауапӏэу исыжт. И нысащӏэр къищэщэм къищэщами кӏуэткъым. Иджы сыт апхуэдэу зэрыхъур? Сыт апхуэдэу зэрыхъур хьэгъуэлӏыгъуэхэр? Фэ фи гупсысэм къыджефӏэтым. Нинэ, уэ удей къыщӏэддзэнт? Упсэу. Дэ псоми дощӏэ ди адыгэ лъэпкъыр сытым дежи и хабзэмкӏэ цӏэрыӏуэу зэрыщытар. Дэтхэнэ лъэпкъри къехъуапсэу апхуэдэ хабзэ диӏащ, ауэ иужьрей зэманхэм ди жагъуэ зэрыхъунщи, абы зэхъуэкӏыныгъэ куэд къыхыхьащ. Зи ягъэр хэт сыт жыпӏэмэ, хэти зэманым трелъхьэ, хэти нэгъуэщӏ зыгуэрым трелъхьэ, ауэ зэманым теплъхьэнуи ари пэжу збжыӏым сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, иджыпсту зэманыр гугъуу сэ збжыӏым сыт. Зыми пхъэ икъутэӏым, псы къихьӏым, нафӏэ ирищӏэӏым. Упсэуну тынш хъуа техникэ и лъэныкъуэкӏэ жьыщӏэри, тхьэщӏэри, унэр зылъэсри псори щыӏэщ. Аращи, зэманыр ауэду гугъу хъуауэ абы теплъхьэну ар пэжу збжыӏым. Езы щӏалэгъуалэм тезылъхьи щыӏэщ, ауэ щӏалэгъуалэм ар теплъхьэну ари сфӏэпэжкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, щӏалэгъуалэм щапхъэ зытрихыжри, абы унафэ яхуэзыщӏыжри нэхъыжьхэра. Унагъуэм къыщежьэу къысщохъу ар псори. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пасэ зэманым унэшхуэ ямыӏэми, унэ зытет ямыӏэми, хьэгъуэлӏыгъуэр щащӏын зрикъун ямыӏэми, хьэгъуэлӏыгъуэр унагъуэм щыдахыжыфу щыта. Иджы цӏыхухэр нэхъыфӏуи псэу хъуащ. Сэ сщӏэмыгъуэрэ унэ зытетышхуэхэри яӏэщ, ауэ ар псори къагъанэри хьэгъуэлӏыгъуэр ресторанхэм щащӏу ауэду къежьа. Арауэ къысщохъу щыуагъэр здэщыӏэр абдейуэ къысщохъу, сщӏэӏым сыкъуаншэми. Псори абы дызэрохьри, абы щыдощӏ иджы ди хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Зым ищӏар псоми тщӏэжын хуейуэ ауэду догъэув. Аращи, сщӏэӏым. Сэ ара сызэреплъымкӏэ унагъуэм къыщожьэ ар псори. Ощ, нтӏэ, нтӏэ, гъэхъунс. Фатихь, уэ уи гупсысэм къыджепӏэтэмэ, ау. Ныджы Нинэ жиӏам нэхъыбэр дызоӏыгъ Нинэ, ауэ псэунур нэхъ тынш жыбоӏэ, ауэ сэ ар апхуэдэу сеплъӏэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ныджысту уэ жыбоӏэ, зыми пхъэ икъутэӏэм, зыми сэ сщӏэрэ унэ лъагэ щӏэс, унэ зытет щӏэс, ауэ пхъэ умыкъутэми ныджырей зэманым уи щхьэр нэхъ йош, йош, уи пкъыр емышыми уи щхьэр нэхъ йош. Ныджы зы цӏыкӏум телефон къыхуэпщэхум, ар хуеинур Samsung-ӏэм, iPhones псалъэм папщӏэ. Абы щэн хуейс, мобы щэн хуейс, абы къипщыжын хуейс. Сэ си гупсысэр дэ ди пасэрейхэр, ди анэ-адэхэр, ди адэшхуэхэр пкъыкӏэ гугъу ехьахэу щытми, щхьэкӏэ нэхъ тыншу псэуахэс. Гъэмахуэм лажьэу, щӏымахуэм яшхыу дэсахэс. Сэ апхуэдэу соплъ. Нтӏанэ мыр къызщежьэр унагъуэс, абы ари дызоӏыгъ. Ныджы ар апхуэдэу щӏэхъуар сэ си еплъыкӏэмкӏэ хэтым ищӏэӏэм хабзэр, хэтми зыфӏигъэщӏэм. Сэ си гупсысэр арас. Упсэу, упсэу, Фатихь. Аткӏэ Къантемыр, сыт къыджепӏэн абым теухуауэ? Уей, сэ гуфӏэгъуэхэр куэд щӏауэ тызохым икӏи зэмылӏэужьыгъуэ ӏэджи слъэгъуам, лъэпкъ ӏэджэм ейи слъэгъуам. Аращи, минрэ зэбгъэдэсу, зэхэту, хэту щытми хьэгъуэлӏыгъуэм, адрей лъэпкъхэм зэращӏым хуэзгъадэу щытмэ, дэ дыдейм нэхърэ нэхъ екӏурэ, нэхъ хабзэ зыхэлъу екӏуэкӏ зыри диӏэӏым, щыӏэӏым. Сэ куэдым срихьэлӏащ. Зэманым тӏэкӏу зыдрагъэкӏуу, ещхь я хамэ лъэпкъхэм я хабзэ тӏэкӏу къащтауэ, ди адыгэ хабзэри абы хаухуэнэжурэ ирагъэкӏуэкӏыну хэтщи, сэ си щхьэкӏэ абы зыри ӏей хэслъагъуэкъым. Фӏей зыри къащтам, ӏэплӏэ зэрашэкӏауэ хэткъым. Сэ сщӏэрэ нэмысыншагъэ ягъэлъагъуэу сэ ауэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ иджыпсту слъагъукъым. Унэишэкӏи, щауэишэжкӏи, благъэ зэгъэцӏыхукӏи, сытри псори зэфӏагъэкӏыну хэтщ, хабзэ яӏыгъыну хэтщ, ауэ унагъуэм зэрыщамыщӏыж закъуэра къапщтэм нэхъ сигу къеуэр, а зыра. Пщӏантӏэм унагъуэр щекӏуэкӏ, мыст гуфӏэгъуэр щекӏуэкӏым, а зыра. А зэгъусэу зэрыхэтым теухуауэ сэ абы зыри ауэдэ хэслъагъуэкъым. Фӏыщ. Жансурэт, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ упщӏэ дыдэм теухуауэ къыджепӏэт. Сэри си ныбжьыр къриубыдэу нысэмрэ щауэмрэ зэгъусэу здыхэмыт джэгу срихьэлӏакъым, ауэ абыхэми зэманым зыдрагъакӏуэуэ ящӏрауэ къысщохъу сэ икӏи зэрыжаӏам ещхьу, нобэрей ди хьэщӏэхэми зэрыжаӏам ещхьу, езы я унэхэм зэрамыщӏыжыра хъунщ, ауэду нэгъуэщӏ пэшхэр къаубыду сыту зэрамыщӏыра хъунщ ар икӏи. Зы тыншыгъэ гуэрхэри хэлъщ я унэм я унэм зэрамыщӏыжыр хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Ауэ зэрыжытӏам ещхьуи тӏэкӏу ди хабзэм къемыкӏу хуэдэуи къысщохъу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ди нэхъыжьхэм, дауэ зэрыжысӏэнур, укӏытэ, ди нэхъыщӏэхэм укӏытэ яхэмылъыж хуэдэуэ тӏэкӏу къысщохъу. Ауэ, дауикӏи, Къантемыр зэрыжиӏам ещхьу нэхъ заӏыгъ абыми елъытауикӏ. Ауэдэу къысщохъу. ӏей срихьэлӏаӏымэ, текӏ, ауэдэу нысащӏэмрэ щауэмрэ зэгъусэу зыхэмыта джэгу. Нтӏэ, ар хэкуми диаспорэми зэщхьу щрагъэкӏуэкӏыу щыт хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Фэ Жансурэт хэкуми щыпсэуащ, диаспорэми Тырку лъэныкъуэми щыпсэу. Хьэгъуэлӏыгъуэр дауэ зрагъэкӏуу уеплъащ? Дауэ зэрыщхьэщикӏрэ ар жыпӏэ? Тыркуми аращ иджыпсту, дыдейхэм ещхьу ресторанхэм сытым щащӏ, ауэ нысашэ сытхэр щрагъэкӏуэкӏ. Зэраӏыгъыфым ещхьу ди хабзэхэм зыдрагъэкӏуну хущӏокъухэ, ауэ зэрыжытӏам ещхьу хьэгъуэлӏыгъуэм ахэр ауэдэу зэгъусэщ. Нысащӏэри щауэри зэгъусэщ. Зы пэшхэм щӏэсхэщ. Ахэми зэманым зыкъыдрагъэкӏу. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Фатихь, уэ уи деж къэдгъэзэжынт. Фэ фи лъэныкъуэм адыгэхэр мащӏэу къыщӏэкӏынт, фи къалэм, фи хэгъуэгум, фи къэралым. Дауэ уеплърэ, адыгэ хабзэр яхъумэжыфауэ щыту пӏэрэ, хьэмэрэ зрахужа хабзэхэр зрахужами, ди хабзэм тӏэкӏу екӏуу щыту апхуэдэу еплъыкӏэ щыӏэ, хьэмэрэ дапхуэдэу щытыр ӏуэхур? Ныджы мыбы мащӏэ дызэрыхъум щхьэкӏэ нэхъ гугъущ хабзэ зехьэнури, хабзэм теухуауэ псэунури. Ныджы мы хьэгъуэлӏыгъуэм теухуауэ мыбы хъарзынэу мыри гухэхъуэс. Нысэр къыщыщӏашым пшынауэ къокӏуэ, пшынэкӏэ унэм щӏаш. Нтӏанэ зэгъусэу салоным макӏуэхэр, нтӏэ сыт ящӏэн? Ныджы мыр Тыркум е Къэбэрдейм хуэдэу апхуэдэу пщӏыфынуӏэм, нэмыщӏ пщӏыфынуӏэм мыбы. Араси, ауэ сэ зэрыслъагъумкӏэ, интернетымкӏэ сыздэкӏуэ хьэгъуэлӏыгъуэхэмкӏэ псалъэм папщӏэ салоным щыщӏыхьэкӏэ пшынэ йоуэ, адыгэ джэгу ящӏ, удж, уджкӏэ яух джэгур, уджкӏэ яублэ къафэу. Ари хъарзынэс, ари дэгъуэс. Къантемыри жиӏауэ, ӏей хэслъагъухаӏым, зэманми дэкӏун хуейщ, ари гурыӏуэгъуэс. Тхьэм мыбы къытринэ нэхъ ӏейуэ зыгуэр димыгъэлъагъу жызоӏэ. Зэманми дэкӏун хуейӏэ тӏэкӏу. Нтӏэ. Нтӏэ, пэж дыдэу жыпӏащ, ӏуэху. Адэкӏэ мо хэкум деплъмэ тӏэкӏу хьэгъуэлӏыгъуэм жыпӏащ мо Къантемыри Нинэ псори жыпӏауэ къыщӏэкӏынщ. Хьэгъуэлӏыгъуэр салонхэм, хьэгъуэлӏыгъуэ щӏыпӏэхэм ящӏу щӏадзащ. Мис а ӏуэхур, мо хьэгъуэлӏыгъуэ ӏуэхур, адыгэ хабзэр, адыгэ нэмысыр къигъэлъагъурэ ди щӏэблэхэм? Нинэ, уэ удеплъ. Япэм, нтӏэ, япэм адыгэхэм хьэгъуэлӏыгъуэр Жэщибл, махуиблкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу ирагъэкӏуэкӏыу щыта. Иджы нетӏи жытӏащи, а зы пщыхьэщхьэм псори а рестораным щызэфӏэкӏын хуейуэ ауэдэу щытщи, япэм зы пщыхьэщхьэм щыгъынхьыж, адрей пщыхьэщхьэм нэчыхьытх, къыкӏэлъыкӏуэм унэишэ жаӏэу мис ауэдэу зыхэхау, мазэ бжыгъэ дэкӏа иужькӏэ кӏэлъыгъакӏуэ, благъэзэгъэцӏыху жоурэ екӏуэкӏыу щытамэ, иджы псори а зы пщыхьэщхьэм екӏуэкӏын хуей мэхъури, абы тӏэкӏу гугъу ирегъэхь. Ауэ щӏалэ ӏэдэб, щӏалэ гъэса гуп а хьэгъуэлӏыгъуэхэр ирагъэкӏуэкӏыу диӏэщ дэ. Я цӏэхэри къезбжэкӏыфынущ, ауэ куэди мэхъухэ. Мис абыхэм екӏуу, ӏэдэбу, зыкӏэлъыкӏуэу ирагъэкӏуэкӏ хабзэм тету а хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Нетӏи жытӏащи, хамэ лъэпкъхэм я жьы гуэрхэри къытщӏихуауэ ауэдэури йокӏуэкӏ, абыхэм я хабзэ гуэрхэри тӏэкӏу къыхэпща хъуащ, ауэ мис а нетӏэ зи гугъу сщӏа езыгъэкӏуэкӏхэм фӏы дыдэу зыкӏэлъыкӏуэу, хабзэм тету ирагъэкӏуэкӏ. Уеблэмэ, щауэр утыку къимыхьащу нысащӏэр и ныбжьэгъу пщащэ цӏыкӏухэм, сэ сщӏэ мыгъуэрэ благъэ пщащэ цӏыкӏухэм яхэсу, ауэдуи ауэдэ хьэгъуэлӏыгъуэхэми срихьэлӏа, ари згъэкӏуэдыну сыхуейкъым. Утыкуакӏуэ дыдэу щымыту щауэр. Япэм унэишэм дей кърашэлӏэжрэ щауэишыж ящӏу, апщӏондэхукӏэ щӏалэр щауэр къыдыхьэжу щытакъым пщӏантӏэм, псоми дощӏэ. Мис ари иджыри хэлъщ. Утыкум къимыхьащу, мис ауэдэу йокӏуэкӏ, ауэдэхэми урохьэлӏэ. Гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ. Апхуэдэ щӏалэгъуалэхэр долъагъу социал медиам. Сэ мэсэлыхьу ирагъэкӏуэкӏ мо адыгэ хабзэм дауэ лъагъу, ари къахъумауэ щхьэкӏэ гуапэт. Къантемыр уэ удекэ тыкуэнт абым хуейт мо Нинэ зэрыжиӏам хуэдэу, хьэгъуэлӏыгъуэхэр тхьэмахуэкӏэ, мо махуипщӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏыу щытащ ди хабзэм елъытауэ. Иджыпсту нэхъ кӏэщӏу ящӏ. Къиубыдрэ ди хабзэм а хьэгъуэлӏыгъуэм и иджыпсту ирагъэкӏуэкӏыр а псори къиубыдрэ хьэмэрэ кӏэщӏ-кӏэщӏу тегъэлъауэ щыту пӏэрэ иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэр хэкум? Абы хабзэ екъутэ жысӏэу е икъутэкъым жысӏэу ауэдэу жысӏэну си пщэ схудэлъхьэнукъым сэ. Сэ ауэдэ ныбжьи сиӏэкъым, ауэдэ акъылышхуи зесхьэкъым, ауэдэуи адыгэ хабзэм фӏыуэ хэсщӏыкӏыу къысхуэщтэнукъым сэ ауэдэ си пщэ дэслъхьэну. Ауэ сэ си еплъыкӏэм къапщтэу щытмэ, иджыпсту зэманыр псынщӏэ хъуа, упсэуну тыншуи жыпӏэ хъунущ, гугъуи жыпӏэ хъунущ, ауэ псори сытым дей дыпӏащӏэу зэманыр идохьэкӏ. Аращи, гуфӏэгъуэр махуиблкӏэ зэпыпшыну иджыпсту ар тӏэкӏу тӏэкӏу гугъуу къысщохъу. А зы пщыхьэщхьэм цӏыхур кӏуэф къудей. Аращи, кӏэщӏ-кӏэщӏу щӏащӏыр ара къыщӏэкӏынщ. Ресторан щӏащӏми, ар и зы щхьэусыгъуэ къыщӏэкӏынщ, сэ ауэдэу сызэреплъыр. Ауэ фӏыт, махуитӏ, махуищкӏэ ар тхуэгуэшрэ гуфӏэгъуэр гуфӏэгъуэу хуиту ӏэтауэ тхуэщӏу щытам, ауэ цӏыхум и тыншыгъуэ къилъыхъуэращи, ауэдэу нэхъ къабылу къилъытэ къыщӏэкӏын. Жансурэт уэ удекэ дыкӏуэнт, мо философие щыӏэщ адыгэбзэм, адыгэ хабзэм, адыгэбзэми. Хьэгъуэлӏыгъуэм елъытауэ, сыт хуэдэ философие хэлъхьауэ щыта ди адыгэ ди адыгэжьхэр, ди адыгэ лъэпкъым? Сыт хуэдэ философие? Абым тӏэкӏу мо хьумэ хъуну пӏэрэ? Сэри си ныбжьыр адыгэ философием елъытауэ тӏэкӏу. Иджыри цӏыкӏункӏэри хъунщ, ауэ сэ зэрысщӏэм елъытауэ сытым дежи адыгэхэм я хабзэхэр абы щыгъуэ къыщагупсысам щыгъуэ ӏэджэкӏэ зэман куэд блэкӏа нэужьми а хабзэхэр пэжу къэслъытэу къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэхэм я щытыкӏэхэмрэ я зышыӏэныгъэм модрей лъэпкъыу хъуар ехъуапсэу щытащ икӏи адыгэр зыгъэлъагъуэр арат, я щытыкӏэрат зыгъэлъагъуэри. Абы щхьэкӏэ апхуэдэу къыщагупсысакӏэ абы и мыхьэнэ иӏэщ. Дэ дэ ди щӏалэгъуалэм ар къыгурымыӏуэу щытми, ар зэман блэкӏым къыдгурыӏуэнкӏэри хъуну къыдгурымыӏуэ зыкъомыр. Апхуэдэу къысщохъу. Пэжуи собж абы щыгъуэ щыӏа хабзэхэр. Фатихьи уэри дауэ уеплърэ абы? Сыт хуэдэ гупсысэ халъхьа мы ди хьэгъуэлӏыгъуэхэм? Иджы мы хабзэм теухуауэ хьэгъуэлӏыгъуэ хабзэр мис Къантемыр, Нинэ, ахэр нэхъ хэтс, нэхъ ялъагъу. Сэ къапщтэмэ, сэ Къэбэрдейм сыщыкӏуам ӏейуэ сыхуеинут зы хьэгъуэлӏыгъуэм сыхэтыну, срихьэлӏа мыгъуэӏым. Мы Тыркум щыслъэгъуахэр, ахэри дахэт и зэманым. Ахэр псори ныги умыщӏыжыфу щытми, сыт хуэдиз пӏыгъыфми пӏыгъын хуейс ептынуӏэм. Ари гурыӏуэгъуэс узыхапӏыкӏа лӏэщӏыгъуэм и дамыгъэ къыптонэ. Ныги Тыркум щыӏэхэр тырку хабзэ къащтэ, дэ герман хабзэ, Къэбэрдейм щыӏэхэр урыс хабзэ къащтэ. Ари гурыӏуэгъуэс. Ауэ сыт хуэдиз хабзэр тхъумэфми, тхъумэн хуейс. Мы хабзэм и лъапсэр ӏейуэ жыжьэ къокӏ, мыр дыгъуасэ къагупсысауэ зыгуэрӏэм, мыр гъащӏэм къыхэкӏас ди адэжьхэм я адэжьхэм, ахэм я адэжьхэм илъэс мин лъандэрэ мы хабзэр хэхъуэурэ, хэщӏурэ, хэхъуэурэ апхуэдэу мис мы ди махуэм нэс къэсаси, дэри мыр ӏэщӏыб тщӏыуэ деӏунщӏын хуейӏэм. Сыт хуэдиз тхъумэфми тхъумэн хуей сэ си еплъыкӏэр апхуэдэс. Лъэпкъ дызыщӏри ди хабзэраӏэ, ди бзэраӏэ. Упсэу Тхьэ зыхуэхъу. Къантемыр, уэ уи дежкӏэ згъэзэжынщ. Ужыпӏащ хьэгъуэлӏыгъуэхэм нэгъуэщӏ лъэпкъхэм зэрыщхьэщикӏыу зэрыщытыр. Ауэ дэ ди хабзэм, хьэгъуэлӏыгъуэ хабзэм диӏэхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ягу ирихьу щыт. Абыхэм халъхьэ я дэ ди хабзэм щыщ я дейм, я дежым дей халъхьэ хабзэр пычыгъуи я псо. Апхуэдэу теплъауэ щыт, слъэгъуауэ щыт. Уей, куэд хахым, къапщту щытмэ, жыжьэ сыӏэбэнкъым, балъкъэрхэм нэхъ жыжьи сыӏэбэнкъым. Япэм, япэу щыщӏэздзам благъэзэгъэцӏыху ящӏу щытакъым. Иджы благъэзэгъэцӏыху ящӏын щӏадза. Дауэ феплърэ абы? Мис ауэдэ абы гу лъыстащ. Сэ сщӏэрэ ухэплъэн щӏэбдзу щытмэ, я хъуэхъуэкӏэми, я зэхэтыкӏэми зихъуэжурэ абыхэм макӏуэ, щапхъэ гуэрхэр трахыурэ. Езыхэм яжепӏэм узытрагъэхьэнукъым, ауэ къыттрах щапхъэ тӏэкӏу. Адэкӏэ осетинхэм я дей Абыхэми къафэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ зыгуэрхэр къащтэну хэтщ. Езыми я нэгъуэщӏщ абы я хабзэр, ауэ ещхьурэ зыгуэрхэр хэтщ мащӏэ дыдэми. Ауэрэ ухэӏэбэу щытым дэнкӏи зы мащӏэ тӏэкӏу щыболъагъур. Ауэдэу кууэ сыхэӏэбэну зыхэзгъэкӏыу щыткъым, ауэ слъэгъуа мащӏэ тӏэкӏуркӏэ схужыӏэнущ щапхъэ зэрытрахыр, ягу зэрырихьыр, зэрафӏэфӏыр. Итӏанэ щытхъу иӏэщ ди хабзэм, ди щытыкӏэм. Шэшэнхэм унэсу щытымэ, ингушхэм унэсу щытымэ, ахэр сытым дей къытщотхъу, фэ уэдэ щыӏэкъым, фэ щапхъэ фтыдох, жаӏэурэ дагъэгушхуэ дащыхуэзэм дей. Ауэдэ щыӏэщ. Нтӏэ, уэ уи лэжьыгъэм елъытауэ ар плъэгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Нинэ, уэ уи дежкӏэ дыкӏуэнщ. Мо урысыбзэм уеплъмэ, е нэгъуэщӏ лъэпкъхэм я бзэм хыхьауэ тамада жаӏэ, тхьэмадэ. Ара? Ар дэнэ къикӏа? Дапхуэдэу хъуа абыхэм я бзэм зэрыхыхьар? Ар къыджепӏэт. Хьэгъуэлӏыгъуэр езыгъэкӏуэкӏхэр а зи гугъу пщӏыр, Нарт? Ара къыщӏэкӏынщ, сщӏэкъым, мо тхьэмадэ жаӏэ, тхьэмадэ, тамада. Нтӏэ, урысхэм тамада жо яӏэу щытар. Ар Нтӏэ, адыгэбзэм нетӏэ зи гугъу сщӏаращ, ар хьэгъуэлӏыгъуэр ирагъэкӏуэкӏыу диӏэхэщ. Гуп защӏагъэу, къэфакӏуэ я гъусэу, езыгъэкӏуэкӏ щӏалэ я гъусэу, пшынауэри, бэрэбэнауэри, сытри мис ауэдэу зэгъусэу, абы хьэтиякӏуэр я гъусэу, хьэтиякӏуэм джэгур екӏурэ ещхьу, зыхэвэ-зыхэжьэ щымыӏэу, утыкум куэду цӏыхур имыту, дахэ дыдэу абы и хьэгъуэлӏыгъуэр иригъэкӏуэкӏыу, мис ауэдэу джэгуакӏуэ гупти, пшыналъэ гупти жаӏэурэ мис ауэдэу диӏэхэщ. Мис а урысхэм тамада жыхуаӏэм хуэкӏуауращ ар къапщтэу щытмэ. Ауэ иджыри зэ жысӏэнщи, а рестораным щекӏуэкӏыу дымыдэ хьэгъуэлӏыгъуэр дахэу езыгъэкӏуэкӏыр ахэра. Ахэра зи фӏыщӏэр. Хабзэ хэлъу, нэмыс хэлъу, ӏэдэбу, тэмэму зэкӏэлъыкӏуэу ирагъэкӏуэкӏ мис абыхэм. Жансурэт, уэ уи деж дыкӏуэнщ. А упщӏэ дыдэр сыт къыджепӏэнт? Сэри ауэдэу зэрысщӏэр, ари сызэригугъэмкӏэ дэ ди лъэпкъхэм щыщ абыхэм къытрахауэра хъун сэ сщӏэрэ. Тхьэмадэ зэрыжытӏэм щхьэкӏэ дэ ди джэгухэр езыгъэкӏуэкӏыр тхьэмадэщ. Абыхэми тамада жаӏэуэ урысхэм къагъэсэбэпу щӏадзащ а псалъэр. Урысхэм апхуэдэ я хабзауэ сщӏэкъым. Иджы ахэми ауэдэу щрагъэкӏуэкӏым щыгъуэ хьэгъуэлӏыгъуэ нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ дахэу, нэхъ сэ сщӏэрэ ягу илъыжу къэнэн щхьэкӏэ ауэдэу ящӏауэ къысщохъу сэри. Мы ди нэтыным еплъхэм зыгуэр къатхамэ дывгъэплъ. Мысхьуд Озюрк фӏыщӏэгуапэ фызох хэс Айдын Токъмакъ щӏэщхъуфӏыуэ и лъэпкъэгъу Айлатащ. Упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэхэм хуэзауэ, мыбдеж къэфтхи, фи упщӏэхэри ди хьэщӏэхэм еттынт, жэуапыр къыдатынт. Адэкӏэ мопхуэдэ упщӏэ щыӏэщ икӏи мыс зэрыхъуа нысащӏэр хьэгъуэлӏыгъуэм щауэри нысащӏэри зэгъусэу зыдэхэту нысащӏэм хэтхэщ, ара? Иджыри зэманым нэхъ дэкӏуу щыт апхуэдэу хьэгъуэлӏыгъуэм щрагъэкӏуэкӏым. Дауэ феплърэ абы? Фатихь, уэ уи деж щӏэдзэнщ. Щауэмрэ нысащӏэмрэ зэгъусэу утыкум. Гугъущ сыт жыпӏэн, ауэ Нинай зэрыжиӏэмкӏэ джэгуакӏуэ гупэр сэри ӏейуэ сыкӏэлъоплъ, ӏейуэ изопэс. Кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ сэ сщӏэрэ ӏэжьэгъафэ дахэу, мис ахэри хъарзынэу зыгуэрщ, ахэр ахэр щымыӏэм сэ сщӏэнутэкъым апхуэдэ зыгуэр зэрыщыӏэр, зэращӏыр. Иджы дахэу, намыскӏэ, къабзэу ящӏым изогъэкӏу сэри рестораным ящӏым. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунси, цӏыхур апхуэдэу хуожьэри, зы ӏуэху къеублэри, ар кӏуэ пэтэху хъийм йокӏ жаӏэ. Щӏыӏэм фыдекӏэ дауэ жаӏэ, ауэ тӏэкӏу сыщӏэшынэр арас. Апхуэдэу тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ нэхъ мыст хъуну пӏэрэ жызоӏэри, укӏытэр тӏэкӏу нэхъ ящыгъупщэу, тщыгъупщэу, лӏо мыр дощӏ, ари тщӏым лӏо хъунур жаӏэу. Псалъэм папщӏэ, мис Жансурэт ищӏэнщ Тыркум къыщежьащ ныджы Kına gece жаӏэри джэгу ипэ уощӏэ ар урысыбзэкӏэ яжепӏэм нэхъ гурыӏуэну пӏэрэ, адыгэбзэкӏэ сщӏэрӏым ар. Ари урысхэми яӏэщ апхуэдэу девичникти жыхуаӏэхэм ещхьу. Иджы апхуэдэу тыркухэми яӏэщ ауэдэ kına gecesi жаӏэу. Ар ди адыгэхэми ящӏу щӏадзащ мыбы щыӏэхэм. Щӏадзащ. Ара, ара мыгъуэс. Зэманым дэкӏун хуейс, нтӏэ джэгу махуищ, жэщищкӏэ джэгу хэт зыщӏыфынур, ахъшэ хуригъэкъунӏэм, салонми щыпщӏынущ, ари дэгъуэс. Ауэ хуэм-хуэмурэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр къыхыхьэм къыхыхьэурэ апхуэдэу сщӏэрэ. Тхьэм жиӏэм мыпхуэдэу къабзэу, дахэу, ныджы зэращӏым хуэдэу къэнэнс. Нинэ, уэ уи деж сыкӏуэнщ абы упщӏэ дыдэм. Сэ сыкъапщтэу щытмэ, мис мы упщӏэ иджыпсту зи гугъу пщӏым, щауэмрэ нысащӏэмрэ утыку зэритым, ар сэ сфӏэфӏкъым, гууз-лыуз хузиӏэу сыщытщ абы. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къезгъэкӏукъым, нэхъыжьхэри щӏэсу, лъэныкъуитӏри лъэпкъитӏым я нэхъыжьхэри щыӏэу, сфӏэфӏкъым. Щауэм езым и тӏысыпӏэ иӏэжу, нысащӏэм езым и тӏысыпӏэ иӏэжу, зырызу, моуэ пэш зырыз щӏэсу, сыту зыгуэру ящӏу щытамэ, апхуэдэу нэхъ къэсщтэнут сэ сыкъапщтэмэ. Ауэ сытым деж жытӏэр сыт зэманым декӏур лӏыфӏщ жыдори, къежьэм зыдедгъэкӏуурэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, кӏэрыдгъэхуурэ докӏуэ. Ара, сфӏэфӏкъым, сэ сыкъапщтэмэ. Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ лъыщӏэж жери иӏэщ зы роман, феджами сщӏэкъым. Мис абы дахэ дыдэу адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэр зэрекӏуэкӏыу щытар къыхощыж. А зэманым сыщыпсэу, а зэманым а хьэгъуэлӏыгъуэм сыхэтарэт жыпӏэу уригъэхъуапсэу ауэдэу топсэлъыхьыж Шэджыхьэщӏэ Хьэмыщэ. Абы щыгъуэ щыпсэуахэм дэ ди хабзэри, ди бзыпхъэри, ди хьэгъуэлӏыгъуэри иджыпсту уэдэм хуэкӏуэну я пщӏыхьэпӏэ къыхэхуэтэкъым. Дэри адэкӏэ къэхъунур тщӏэкъым, нетӏэ Фатихь зэрыжиӏащи, нэхъ ӏей дымыхъуарэт жысӏэу срогузавэ. Ара дыдэури, пэжщ. Нинэ, иджыри зы упщӏэ сиӏэщ, мо жыпӏащ иджыпсту литературэм теухуауэ. Литературэ тхуэныкъуэу щыту пӏэрэ? Мо иджыпсту Дыхуэныкъуэщи. Хуэныкъуэщ, ара мы хабзэм теухуауэ? Дыхуэныкъуэщи, дыхуэныкъуэщ иджыпсту. Псалъэм папщӏэ, нетӏи и гугъу тщӏащ дэ нэтыным щӏэдмыдзэ щӏыкӏэ. Дэ адыгэбзэ, литературэ езыгъаджэхэм ди сыхьэт бжыгъэхэр мащӏэщи, бзэр ебгъэщӏэнуи къыдомэщӏэкӏ, абы нэмыщӏкӏэ дыхуейт мо нэхъыбэ сабийхэр едгъэджэну. Езыхэр емыджэмэ, дэ дакъыхуеджэу куэдым щыгъуазэ тщӏыну дыхуейт. Сэ псалъэм папщӏэ нэхъыбэу щыгъуазэ здэсщӏыну сызыхуейр а адыгэм къадекӏуэкӏыу щыта хабзэхэра. Ар хьэгъуэлӏыгъуи ирехъу, нэгъуэщӏи ирехъу, гущэхэпхэ сыт. Абыхэм дытолажьэ дэ, абыхэм теухуауэ зэпеуэ куэдми дыхэтщ, дэ зыщӏыпӏэкӏэ унэишэ щыдогъэлъагъуэ, щӏыпӏэкӏэ гущэхэпхэ, лъэтеувэ, ахэр зэпыдмыгъэу лэжьыгъэр идогъэкӏуэкӏ, ауэ нэхъыбэу сыхуейт литературэм къыхэщыж мис а хабзэхэм сабийхэр еджэну. Уэ мо хэхэсым уеплъмэ, дэ жаӏэу щытащ адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэм дауэ зэрагъэкӏуэкӏыу щытахэр. Ар иджыпсту тлъагъужкъым, къэнэжакъым, жагъуэси. Ауэ ари литературэм хэлъым, зыри къитхыу щытым, дэ ди лъэныкъуэм, тщӏам, Тыркуми апхуэдэ къыщӏэкӏынщ, ауэ а хьэгъуэлӏыгъуэм литературэм щыӏэмэ, цӏыхухэм къаджу щытмэ, къагурыӏуэнщ, нэхъ еплъынщ. Зыгуэрэ Адыгэ зыгуэрэ хэхъуэн? тхакӏуэхэм я Адыгэ тхакӏуэхэм я тхыгъэ куэдым къыхощыж хьэгъуэлӏыгъуэр зэрекӏуэкӏыу щытари, нэгъуэщӏ хабзэхэм теухуауи куэди. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэхэмрэ ахэм я хабзэхэмрэ жери, адыгэ хабзэ Мафӏэдз Сэрэбийуэ, Сэфарбийуэ абыхэм итщ дауэдэ хабзэ адыгэхэм яӏэу щытами, ауэ ар библиотекэм къезыӏыхыу, ар къэзыгъуэту абы еджэр ди жагъуэ зэрыхъунщи мащӏэщ. Мащӏэщ, нтӏанэ цӏыхухэр къаджу къыщӏэкӏынкъым, араӏэ, yani литературэ нэхъыбэ хъумэ. Тӏэкӏу нэгъуэщӏ дэзыхьэхыр иджы щыӏэ сабийхэр ди жагъуэ зэрыхъунщи. Ара ди жагъуэ нтӏэ. Жансурэт, уэ уи декӏэ дыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэм хуэдэ тэмадэм. Дэри дыщыцӏыкӏум щыгъуэ дэри школым драгъэджащ адыгэбзэ литературэхэм. Абыхэм Нинэ зэрыжиӏам ещхьу жэщибл махуиблкӏэ екӏуэкӏа хьэгъуэлӏыгъуэхэм теухуауи тхыгъэ гуэрхэм деджащ. Ауэ абы щыгъуэ дыщыцӏыкӏум щыгъуэ дызэджахэр апхуэдизу дымыщӏэжми, ар иджысту дэ иджысту ди ныбжьым деджэфу щытатэмэ, дэ ди ныбжьхэм къащтэу еджэу щытатэмэ, ар ӏэджэкӏэ ди акъылым нэхъ къинэнт. Ауэдэу нэхъ Нэхъ къысщохъу. къищтэнут. Ауэ дауикӏи ар дыщыцӏыкӏум щыгъуи зэрыщӏэддзам щхьэкӏэ, апхуэдэхэр ди акъылым куэд къимынэжами, сэ сщӏэрэ, моуэ и нэхъыбапӏэр къинэжащ. Ауэ апхуэдизу къыдгурымыӏуэу щытахэр иджысту нэхъ къыдгурыӏуэнут. Иджыри зы упщӏэ сиӏэщ, Жансурэт, гугъу пщӏащ мо иджыпсту хуэмыкӏуэду ӏуэху зрагъэкӏуэкӏ, мо девичник жыпӏэмэ, мо Ар дауэ уеплърэ абым? Сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Ар зэран хъурэ диӏэмэ, димыӏэмэ, дауэ хъурэ а ӏуэхур? Сэ сызэреплъымкӏэ, ари аргуэру хьэгъуэлӏыгъуэр гуфӏэгъуэщ. Сыт хуэдиз махуэкӏэ пщӏэу щытми, гуфӏэгъуэщ. А гуфӏэгъуэ махуэхэр нэхъыбэ ящӏын щхьэкӏэ, моуэ иджысрей зэманхэми нэхъ зыкъыдрагъэкӏуу, сэ сщӏэрэ, хэт нэхъ дахэу зищӏыну, хэт и хьэгъуэлӏыгъуэр нэхъ дахэ хъуну, хэт и девичник жыхуэтӏар, кына геджеси хэт нэхъ гъэщӏэгъуэну ищӏын жаӏэуэ дызэпеуэрауэ къысщохъу иджыпсту. Хэт е нэхъ Мыхьэнэшхуэ дахэ жаӏэу итӏанэ тепсэлъыхьыжын хуэдэу. Ауэ сызэригугъэмкӏи тӏэкӏу икӏи гуфӏэгъуэри нэхъ зыпашын хуэдэу къыхалъхьа си гугъэщ ар икӏи. Къантемыр, декӏ дыкӏуэнщ абым а упщӏэ дыдэм. Дауэ уеплъытрэ? Иджыпсту щӏалэхэм щауэм дей зыгуэрэ ирагъэкӏуэкӏ щытщ. Итӏанэ цӏыхубзым щащӏым дей хуэдэу девичник хуэдэу ящӏ. Ар дауэ уеплърэ уэ уи гупсысэм елъытауэ? Екӏурэ ди хабзэм? Емыкӏурэ? Емыкӏуу щыт? Ам дауэ хъуж? Уэ ар сэ ди хабзэм езмыгъэкӏу. Ар сыт езгъэкӏуу щытми, ар схуегъэкӏунукъым. Икӏи сфӏэдахэкъым, икӏи сфӏэтэмэмкъым. Ар куэдым ящӏкъым къапщтэу щытмэ. Сэ зэи срихьэлӏакъым мыдей ауэдэ щащӏу. Ящӏми сщӏэкъым. Ингушхэм ящӏу срихьэлӏащ, ауэдэ нэгъуэщӏ лъэпкъ гуэрхэм ящӏу слъэгъуащ, ауэ адыгэ ящӏа уэлэхьи зэи сримыхьэлӏам. Ар культурэм нэхъ къыхаха си гугъэнкъым. Сщӏэкъым, сэ дэнкӏэ дауэдэу щекӏуэкӏыу щытми, хэт сыт ищӏу щытми, ауэ сэ сызыхэтахэм ауэдэ зэи щыӏакъым. Ауэ щыӏэ, Нинэ? Пщащэ цӏыкӏухэм ящӏ, ауэ щӏалэхэм ящӏу сэ срихьэлӏакъым зэи. Срихьэлӏауэ сщӏэм. Пщащэ цӏыкӏухэм ящӏ девичник жыхуэпӏэм ар слъэгъуа. Ара, уей сэ сымылъэгъуа пэжызынщи, илъэс ӏэджэ щӏауэ сыхэтым. Нэгъуэщӏ лъэпкъ гуэрхэр сызрихьэлӏа, адыгэ срихьэлӏауэ схуэщӏэжкъым. Ауэ къащтэу щытми, кӏуэдыжыну къысщохъу ар. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм, сэ сызэрыкӏэлъыплъамкӏэ, фащэр нэхъ къащтэжащ. Сэ илъэс пщыкӏутӏ хъуауэ сыхэтщ мыбыи. Фащэр нэхъ къащтэжащ, хабзэр нэхъ къащтэжащ. Зэрагъэкӏуэкӏым адыгэбзэр нэхъыбэ хъужа. Унэишэ сыт жыпӏэми, хабзэ ӏуэхугъуэхэр зэрыщыту нэхъ зыхуэгъэкӏуауэ ящӏу хуежьэжащи, ауэдэ мыхьэнэншэ гуэр къыхыхьу щытми, кӏуэдыжыну соплъ абыкӏэ. Ди адыгэ хабзэр нэхъ къару хъужыну, нэхъ екӏуу екӏуу щытщ арыншами, ауэ нэхъыфӏ дыхъуну, нэхъ фӏыр къэдгъанэурэ ӏейр пыщэщыжыну ауэдэу сыплъуращ. Ауэдэ аращ сэ иджыпсту зэрыщыту слъагъур. Упсэу. Фадихь уэ декӏэ дыкӏуэнщ. Къыджепӏэтэмэ, мо сыт тщӏыну хуей ди хабзэм тхъумэфыну, тхъумэну папщӏэ? Кӏуэдар кӏуэдащ, ауэ адрей къэнэжар дымыгъэкӏуэду сыт тщӏыфын? Ар умыгъэкӏуэдын папщӏэ бзэри апхуэдэщ, зепхьэн хуейщ. Зомыхьэр кӏуэдынущ. Мыс зы адыгэ псалъэжь сигу къэкӏащ, уимыӏэмрэ зомыхьэмрэ зыщ жеӏэри, аращ. Бзэ зомыхьэм уиӏэм, уиӏэкӏэ лӏо зомыхьэ нэужь, хабзэри апхуэдэщ, сэ си еплъыкӏэм ара. Зетхьэн хуейщ, махуэ къэс ди гъащӏэм щыщ хъун хуейщ, ар зетхьэн хуейщ, дыдейщ ар, мыкӏуэдын папщӏэ. Зомыхьэм кӏуэдынущ. Нинэ, уэ удекӏэ дыкӏуэнщ а упщӏэ дыдэм. Сыт хуэдэ упщӏэ, Нарт? А сыт тщӏэну хуей, сыт тщӏыфын хуей, сыт тщӏыфыну ди хабзэм? Тщӏэн хуейри. Куэдым дытопсэлъыхь ныщхьэби, ди жагъуэ зэрыхъун жытӏэ щхьа, дызыщыгуфӏыкӏын куэди диӏэщ. Бзэр езыгъэфӏэкӏуэн, хабзэр къэзыӏэтыжын, сэ сщӏэрэ, апхуэдэ щӏалэгъуалэри ди куэдщи, мис абыхэм дадэӏэпыкъунуращ дэри ди къалэныр. Аращи, мис апхуэдэ нэхъыбэу дызэриӏэным дыхущӏэкъун хуейуэра, бзэр зыгъэбзэрэбзэн, бзэр езыгъэфӏэкӏуэн, хабзэр къэзыӏэтыжын нэхъыбэу дызэриӏэным дытелэжьэн хуейуэра дэ ди къалэныр. Аращи. Упсэу. Аткэ Жансурэт уэ уи декӏэ. Хабзэм тхъумэфыну папщӏэ тщӏын хуейр. Щӏалэгъуалэм къагурагъэӏуэн хуейщ ди нэхъыжьхэм ар зэрынэхъ дахэр, ар нэхъ дахэу щытмэ, ауэдэу ябжу щытмэ, нэхъ зэрынэхъ дахэр, зэрынэхъ гугъуу щытми, абы зэрыщӏемыгъуэжыныр икӏи адыгэбзэмрэ адыгэ хабзэмрэ Тамбий зэрыжиӏам ещхьу псэун щхьэкӏэ къэбгъэсэбэпын хуейщ. Ауэдэу ар къагурагъаӏуэмэ, ди нэхъыщӏэхэм, щӏалэгъуалэм къагурагъаӏуэмэ, сэркӏэ псэуну къысщохъу, иджыпсту къамыщӏэжауэ, къамыгъэсэбэп зыгуэрхэри а жэщибл махуиблкӏэ ирагъэкӏуэкӏа хьэгъуэлӏыгъуэхэм зрагъэщхьуэ зыгуэрхэри къыхалъхьэжынкӏэри хъун, ауэдиз дыдэ емыкӏуэкӏыу, ауэдиз дыдэ емыкӏуэкӏыу щытми, Хъантемыр зэрыжиӏам ещхьу ар иджыпсту ӏей гугъущ, апхуэдиз цӏыху лэжьакӏуэм щхьэкӏэ, апхуэдиз махуэри гугъущ. Ауэ благъэкӏа абы дамыгъэхуэфа зыгуэрхэри къыхахыжуэ, щрагъэкӏуэкӏым щыгъуэ ахьэри къыхалъхьэуэ ирагъэкӏуэкӏынкӏэри хъунщ. Абы щыгъуэ псэунущ ди хабзэри ди бзэри. Апхуэдэу къысщохъу. Упсэу. Роӏаущ. Къантемир, уэ уи деж докӏуэ фӏыгъупщӏэ дыдэм. Уей, сэ жаӏам зыри схухэмылъхьэну, а дыдэращ жысӏэми жысӏэнур. Тхъумэн хуейщ, зэрытхъумэнур. Дэ дыщыпсэлъэфкӏэ, щыхэтщӏыкӏкӏэ, зымыщӏэм яжетӏэн хуейуэра. Сэ нэгъуэщӏ хъумапӏэ зыри хэслъагъуэкъым. Ди хабзэ зэрыдахэр дгъэлъэгъуэн хуейщ, хабзэ дызэриӏэр, бзэ дызэриӏэр. Сытым дей а зымыщӏэм ябгъэдэтлъхьэн хуей. А зыра сэ хэкӏыпӏэу слъагъур. Ар зэрыдахэр дымыгъэлъагъуэмэ, ар зэрыфӏыр дымыгъэлъагъуэу щытмэ, кӏуэдыжыну мыгъуэщ псори, ара Фатихь жиӏауэ дыгъын хуейщ псори. Сэ ди нэтыныр и кӏэм дей дыногъэс, жагъуэси, ауэ куэду ди гуапэ хъуащ апхуэдэ зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ. Мо ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ псалъэикӏэ къыджыфӏэтмэ ди гуапэт. Нинэ, уи дежкӏэ щӏэдзэнщ. Ди нэтыным еплъхэм хуэзауэ зыгуэр къыджыпӏэнумэ. Захуэзгъэзэну сыхуейт, мис ныщхьэбэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэр гъуэгугъэлъагъуэ тхуэхъуауэ, ди хабзэр, ди нэмысыр, ди бзэр зэрытхъумэжыным дыхущӏэкъуу, адыгэ лъэпкъым сытым деи ди щхьэр лъагэу ӏэтау лъэпкъ уардэу дызэрыщытам хуэдэу куэдрэ дыщыӏэну псоми сыхуейт сехъуэхъуну. Адкэ Фатихь. Сэри Нинэ жиӏам хуэдэ, сэри сигу илъри аращ. Тхьэм диузэщӏ ди япэ ищахэр напэ хужькӏэ я пащхьэ диувэжын Тхьэм ищӏ. Щӏэблэ, щӏэблэ тэмэми дгъэсауэ аращ. Ди хабзэм, ди бзэр тхъумэн хуейщ. Упсэу. Къантемыр, уи деж дыкӏуэнт. Сэ зэрысщӏэмкӏэ, ди лъэпкъым адрей ди хъуреягъ псэу лъэпкъхэм щапхъэ ттрахыу щытащ, сытым деи къыдэплъу щытащ. Аращи, мис а ди адэжьхэр зэрыщытам хуэдэу, щапхъэ ттрахын хуэдэу къадывгъэхъуж, ди бзэ дывгъэӏыгъ, ди напэр дывгъэӏыгъ, ди хабзэр дывгъэӏыгъ. Жансурэт. Сэри дэри щапхъэ ттрахыфым ещхьу дэри щапхъэ зытетхын ди нэхъыжьхэр Алыхьым куэдрэ тхуигъэузыншэ, куэдрэ тщхьэщигъэт. Дэри абыхэм ягу къедгъэуэн зыри дымыщӏэу, ди хабзэхэр тхъумэфу, Алыхьым куэдрэ лъэпкъ къарууфӏэ Алыхьым куэдрэ дытригъэт. Амин. ӏуэху. Дэ ди нэтын еплъхэм и кӏэм нэдгъэсащ нэтыныр. Нарт зы псалъэ жызгъэӏыж. А, нтӏэ. Жаӏэт. Хъуну жысӏэж. Нтӏэ, нтӏэ. Мис мы нэтыныр къызэзыгъэпэщахэми ину берычэт бесын жызоӏэ. Егъэлеяуэ ӏуэху щхьэпэ, ӏуэхуфӏ фолэжьри, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, Тхьэм фхущӏигъэхьэ. Ныщхьэбэ ди гъусащ зэхуэс епщӏанэм Хэкум щыщ Къуэщыркъуей къуажэм адыгэбзэмрэ литературэмрэ егъэджакӏуэр Къэзаншкъэ Нинэ. Адкэ Германием щыпсэу ди къуэш, ди лъэпкъ лэжьакӏуэ Тамбий Фатихь. Адыгэ Хэкум Налшык къалэм щыпсэу адыгэ оператор, оператор къысӏуэу, монтажер. Гъукӏасэ Къантемыр икӏи си гъусащ адыгэ лъэпкъ лэжьакӏуэ Къайсэри къалэ щыпсэу Щыхьэ Жансурэт. Арэзы къыфхуохъу псори, гугъу фэдгъэхьащ, фэдгъэгуващ, ауэ псалъэ дахэхэр, фи гупсысэ дахэхэр зэр утыкум зэрыхэфлъхьари ӏейуэ ди гуапэ хъуащ. Арэзы къыфхуохъу псоми. Хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Узыншэу. Узыншэу. Фӏыкӏэ. Фӏыкӏэ.